आज की शुरुआत हम कविता पाठ से करेंगे, जहां 3 भाषाओं के लेखक अपनी अलग अलग भाषा में आपके समक्ष अपनी एक बात रखेंगे। सीमाओं से परे, रेखाओं से परे, भाषांतर में। मंच पर स्वागत करें अर्जुन चौधरी का। इन्होंने साहित्य की कई रचनाओं का अनुवाद बांग्ला, संस्कृत और हिंदी से अंग्रेजी में किया है। His poetry collections include In the House Next Door, Metrophobia, and Raintree Deity. He will be reading translations of Dinka Jim this afternoon. मृत्युंजय जी भोजपुरी में कविता पढ़ेंगे। यह हिंदी कवि, अनुवादक, आलोचक और एक्टिविस्ट हैं। पंडित मल्लिकार्जुन मंसूर की आत्मकथा एवं काव्य संग्रह स्याह हाशिए के रचनाकार हैं। तालियों से इनका स्वागत करें। Salma is a distinctive literary voice in the world of contemporary Tamil literature. Apart from this, she has served as the chairman of the Social Welfare Board, Government of Tamil Nadu, and was instrumental in establishing welfare themes for the Hijra community in the state. Please join me in welcoming her. We met Jerry Pinto yesterday. He is the author of M and the Big Home, for which he won the Hindu Lit for Life Award. He has also written Helen, The Life and Times of the H-Bomb, for which he won the National Award. He will also be reading the translations of Salma's poem in English. Please join me in welcoming all 4 of our wonderful speakers. Thank you. Vanakkam. Padimam. இருளில் மிதிபட்டு நசுங்கி கூளாகிய கரப்பானின் தசையை இரவெல்லாம் ஊர்விய எறும்புகள் விட்டு சென்றிருக்கின்றன மேலளவியலாத சிறகுகளையும் வேண்டியிராத குச்சி கால்களையும். வெகு நூதனமாய் என்னை எனக்கு காட்டவன, வெகு நூதனமாய் என்னை எனக்கு காட்டவன. Thank you. Image. Stepped on in the dark, the cockroach was crushed to pulp. All night, an army of ants have marauded its flesh, leaving behind the carcass to show me the novel sight of myself, with wings that can no longer rise in flight, and stick legs, now redundant, now of no use. சமீப காலமாய் எங்களுக்குள் இல்லை ஒரு நெருக்கமும். நானே முயன்றும் கூட நெருங்க முடிவதில்லை அவனை. எழுத்தணைத்து எகர முத்தணிக்கையில், எழுத்தணைத்து முகர எத்தணிக்கையில் என் மார்பகங்களின் ஸ்பரிசத்தில் கூசி விலகி நகர்கிறான். அது உதிரம் பிரித்து உணவூட்டியது என்பதையும் மறந்து. நதியோர கோரையாய் குத்திட்டு நிற்கும் முடி நீவ நீளும் என் கைவிலக்கி செல்கிறான் ஒரு சங்கடமும் இன்றி. தனது குழந்தை பருவத்தை துடித்து கிடக்க அவனும், கைப்பற்ற நானும். பெரும் போராட்டத்தினூடே கரைகிறது பழைய நெருக்கம். நிலவு ஓய்ந்திருந்த நாளொன்றில் சூரியனும் ஒரு நாள் தீர்ந்து போகுமா என ஒரு முறை கேட்ட அவனுக்கு என்னிடம் அறிந்து கொள்ள இன்னொரு பதிலும் இல்லை. எனது அறை அண்டி வாழும் இருள் இன்றும் உள்நுழைய கேட்கையில், எனது அறை அண்டி வாழும் இருள் இன்றும் உள்நுழைய கேட்கையில், தாய்மையுற்ற முதல் பொழுதில் இனி இங்கு ஒளி அலம்பி பின் தேங்கும் என கண்ட கனவொன்றை திருப்பி அனுப்பி கொண்டிருந்தேன். தாய்மையுற்ற முதல் பொழுதில் இனி இங்கு ஒளி அலம்பி பின் தேங்கும் என கண்ட கனவொன்றை திருப்பி அனுப்பி கொண்டிருந்தேன். This is a poem, I think, about a mother and a child and that loss of intimacy and that loss of contact, which is sometimes painful to both sides. His world beyond me. In recent times, there has been no intimacy between us. I can't get close to the boy, even if I try. When I pull him close and nuzzle his hair, he flinches from the touch of my breasts and moves away, forgetting that they once processed my blood to feed his hunger. When I reach my hand to run my fingers through his hair, tendrils upright like reeds on a riverbank, he pushes it away and moves on. He, eager to go beyond childhood's threshold,
and I wanting to reclaim it. And in this struggle between us wanes our affinity. He who had asked me on a full night, moon night retreat, if the sun too would be gone someday, he has no answers to seek from me now. While the gloom that has found shelter in my room asked me today to be let in again, I was turning back a dream I once had when I first conceived, that a radiance would wash over this room and then gather here, gather in the gloom. Contract, ஒப்பந்தம். அக்கா கோபதை அம்மா சாந்தமாய் சொல்வாள். படுக்கை அறையின் தவலாம் என்னுடையதென. தினமும் படுக்கை அறையில் எதிர்கொள்ளும் முதல் இன்றைக்கு என்ன? அநேகமாக இறுதி பேச்சும் இதுவாகவே இருக்கும். வேசைத்தனத்தினை சுட்டும் விரல்கள் கோடி நட்சத்திரங்களிலிருந்து நீல நடுங்கும் இரவுகளில் மிதக்கும் அறிவுரைகள். குட்டிக்கு உணவூட்ட இயலா பூனையின் தேம்பி எழும் குழந்தை குரல் ஈர்க்கிறது என் ஈரலை. உனக்கும் கூட புகார்கள் இருக்கலாம். எனது நிலைப்பாடு காலத்தாலும் வரலாற்றாலும் தெளிவாக்கப்பட்டிருக்கிறது. கலங்களானதே எனினும் சிறிது அன்பை பெற, உனது குழந்தையின் தாயெனும் பொறுப்பை நிறைவேற்ற, வெளியுலகில் இருந்து சானிட்டரி நாப்கின்களையும் கருத்தடை சாதனங்களையும் பெற, முடியுமானால் உன்னை சிறிதளவு அதிகாரம் செய்ய, நான் சிறிதளவு அதிகாரத்தை ஸ்திரப்படுத்திக் கொள்ள, எல்லா அறிதல்களுடனும் விரிகிறது என் யோனி. எல்லா அறிதல்களுடனும் விரிகிறது என் யோனி. I wish actually Arundhati Subramaniam were here, because she was here yesterday, and I can actually imagine her voice reading this poem and giving it what it needs, a woman's full-bodied strength behind it. But humble man that I am, I will try. Contract. My sister hisses at me in anger, what my mother whispers tactfully, that all failures on the conjugal bed are mine. The first words I hear in the bedroom every night, what's it tonight? These are most often the last words too. A finger points to water. Upon the air of timorous nights, awaiting redemption from 10 million glowing stars, float words of wise counsel. Unable to feed its young, the cat sobs like a child, and its wail seizes hold of my liver. You too might have complaints. My stand, though, has been made clear by time and history, to receive a little of your love, however muddy it might be, to fulfill my duties as the mother of your child, to have you bring sanitary towels and contraceptives from the outside world, and to seek such petty favors, to order you around a bit if I could, to affirm a little of my authority. My vagina opens, knowing all that it should. ஏரி. ஏங்கி கருமையுற்ற முகத்தோடு ஏரி பற்றிருக்கிறது. சில நாட்களுக்கு முன் தயக்கமின்றி உன்னிடமிருந்து மதுக்கோப்பைகளை விட்டெறிந்திருந்தாய். ஏரி மறுக்காமல் பெற்றுக்கொண்டது. பிறகு நாள் நீ புகைத்த சாம்பல் கிண்ணத்தை கழுவி சாம்பலையும் கரைத்தாய். நேற்று கூட கசந்து போன நம் உறவினை இகழ்ந்து எச்சில் துப்பினாய். எந்த காலமென்றில்லாமல் எல்லா காலங்களிலும் உன் கழிவுகளை கொட்டி உன்னை சுத்தப்படுத்தியிருக்கிறாய். இன்று இதில் எதையும் நினைவுறாது உன் தாகம் தணிக்க தயாராகிறாய். உன் அசுத்தங்களை அடித்து கொண்டு போக இது நதி இல்லை, ஏரி. உன் அசுத்தங்களை அடித்து கொண்டு போக இது நதி இல்லை, ஏரி. சலனமற்று தேங்கிய நீர் பத்திரமாய் பாதுகாக்கும், ஏதொன்றும் தொலைந்து போகாமல். சலனமே அற்று தேங்கிய நீர் பத்திரமாய் பாதுகாக்கும், ஏதொன்றும் தொலைந்து போகாமல். Lake, its face dark from pining,
the lake lies placid and still. A few days ago, without a moment's pause, you had flung your empty chalices and the lake took them in without protest. Another day you rinsed your ashtray, draining the ash in its waters. Even yesterday, scorning our love gone sour, you spat furiously into the water. At all odd hours, heedless of the time of day, you dumped your wastes and cleaned yourself. Today, recalling none of this, you prepare to slake your endless thirst. This is no river to carry away your effluence in its flow, but a lake, placid and still. Water gathered in a stagnant pool, hoards all, losing nothing. This lake is a woman. No? Yeah. It's a terrifying poem. One. I think one more. Last one. And this is, a magnificent poem that any woman who has had a child and has suffered after that, the change of her body, will understand. Past midnight, after my pregnancy and childbirth, you search, dissatisfied, through the familiar nudity of our nights, for my beauty and its unblemished past. My bloated body and belly creased by stretch marks are truly repulsive, you tell me. Also, that my body will never change, not now, not ever. My voice, long buried in a trough of silence, mutters to itself, yes, it's true. Your body is not at all like mine, with its fang and its flagrancy. In the years past, you might have had children with women in unfamiliar lands. No traces left on you, of course. You can be proud of that. What can I do? These stretch marks are the same as my decline. Not so easy to repair or mend. This body is not paper you can cut and graft. Nature's betrayal of me has been far more terrible than yours. It was you, after all, who commenced the first stage of my downfall. The hours after midnight, when dreams grow large and surge, are far more calamitous than the hours before. Now it's past midnight, leaving his perch inside a mural, the tiger climbs onto its headboard and sits there gazing at me. Well, Diva. Thank you so much. Thank you. Yeah. Thank you so much. Thank you, Samanvai. Such a great event about Indian languages. We have great opportunity also to attend this program. Thank you very much. Thank you for coming, all the people. Thank you very much. Thank you so much, Salma, for these stark, true poems. And thank you, Jerry, for reciting them so well for us in English. May I now request Mrityunjay ji, come. ये कुछ पुराने फॉर्म में, पुराने छंदों में कुछ भोजपुरी की कविताएं हैं जो पेश कर रहा हूं। छंद है सवैया। आगे कबाट आकाश अंगार चला सखी देश के रौरव बीचे। आगे कबाट आकाश अंगार चला सखी देश के रौरव बीचे। पेड़ पे रेती नारे में रेती पराती में रेती बरौनी के नीचे। ऊसर काकर बंजर पाथर हड्डी से तोरी पसीना संचे। फांसी के फूल कपास उगे गोइया चलाउत के खेत ही बीचे। फांसी के फूल कपास उगे गोइया चला मौत के खेत ही बीचे। दो, ये सब ये एक मजदूरन के गीत कह लीजिए।
ई विधना बड़कूर मजूरी के बीच अंगूठा के घाव सड़ेला। ई विधना बड़कूर मजूरी के बीच अंगूठा के घाव सड़ेला। बानर दृष्टि छछुन्नर देही अपैया के धान से पाला परेला। नेह कदीप भभक बुत्ती जाए शराब क गंध रसोई तड़ेला। जागत नैनन नीर ढुरे अरु सोवत आँखिन स्वप्न गड़ेला। जागत नैनन नीर ढुरे अरु सोवत आँखिन स्वप्न गड़ेला। तीसरा, जेठ के माँ से निचाट निदाघ में होठ के ऊपर की पपरीसी। जेठ के माँ से निचाट निदाघ में होठ के ऊपर की पपरीसी। आगी बवंडर पानी के झार के बीच ही घूम रही चकरी सी। मरी मरी जीवती आस बटोरती स्वप्न सजावती जो भंवरी सी। ऊ अखियां तकलीफ के जाल के भीतर देख मरी मछरी सी। ऊ अखियां तकलीफ के जाल में। इस सीरीज का एक और, माटी में खेलत खात नहात माटी कनेह माटी कलीला। माटी में खेलत खात नहात माटी कनेह माटी कलीला। माटी क फूल आकाश पताल बधूरी के बादर से मन गीला। माटी के नदी में माटी के नाव माटी के सुग्गा कबूल रसीला। प्लास्टिक पन्नी के राज गली कभो माटी के राज हुई अलबीला। प्लास्टिक पन्नी के राज गली कभो। टाइम बता दीजिएगा। एक चैता, हरज गरज अंझुराइल हो गुइया बीच सिवाने। निखहर आकाश घाम कर सेला पानी। जियरा अबोल मन अपने कहानी। सिमर के फूल मुरझाइल हो गुइया बीच सिवाने। बौझक परान जीव गाढ़े में परल बा। नेह के दिया क धुआं गड़त बा। पियरी पहिर दुख आइल हो गुइया बीच सिवाने। अरे हंसूली परान गए गांठ करे जा। पछुआ बयार चमकावे लेने जा। कटनी में अंगूरी कटाइल हो रामा बीच सिवाने। हरज गरज अंझुराइल हो गुइया बीच सिवाने। कुछ छोटे 2-3 टुकड़े हैं। एक 4-4, 5-5 लाइन के। पर मुखा के छोहरा के गाड़ी लमहरबा। पर मुखा के छोहरा के गाड़ी लमहरबा। चैतुआ पंचर करी बड़ा फरहरबा। हमनी घेरल जाई रहिया पे बांस ले।
मुन्नी है बीच राही मथवा पे घास ले, खातिरदारी होई रैया सब तैयार हो, आज वो झेली ले एकता के धार हो, आज वो झेली ले एकता के धार हो। 2 खटिया पे बैठबो तो गोड़वा ऊपर रही, खटिया पे बैठबो तो गोड़वा ऊपर रही, बाती कर तखिया डेराई ना चढ़ल रही, लठिया पे अंगुरी चभकी के जमल रही, हंसुआ के धार दांतदार खनकत रही, निमक हरमियन के चोईटा छुटत रही, अगते गते बेकसी के रसरा कटत रही, गते गते बेकसी के रसरा कटत रही। 3 अरे निबिया के फर के मिठास मोर गुइया, निबिया के फर के मिठास मोर गुइया, भटकैया फूल के पितास मोर गुइया, सिंहिया मछरिया के काट मोर गुइया, लहकत औआ के आँच मोर गुइया, बबुरे के काट छाह फूल मोर गुइया, अखिया में गड़े वाली धूर मोर गुइया, अखिया में गड़े वाली धूर मोर गुइया। एक छोटा सा और, एक ठे चूल्हिया लिपाइब, एक ठे चूल्हिया लिपाइब, ओपे मेहनत पकाइब, 2 ठे गड़हा खनाइब, ओमे बिजुरी जियाइब, 3 गाछ लगवाइब, ओपे लतर चढ़ाइब, 4 कुकुर खियाइब, उनसे पहरा करवाइब, 5 पगहा कटाइब, कौआ हकनी कहाइब, 6 चिट्ठिया पठाइब, ओमे दुख गोदवाइब, 7 दिन झुराइब, तब ओही रहे जाइब, 8 जामुँ जाइब, तब सोहरन जाइब, 9 दिन लथराइब, भीत लाशा के उठाइब, 10 सखी बोलवाइब, मिली बुझवा उठाइब। थैंक यू। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अर्जुन, अब मैं आपको आमंत्रित करना चाहूंगी। Thank you. It's really nice to be here, and after such powerful performances, I don't know if I'm going to be a disappointment or not. If I am, then please forgive me. Before I actually start reading, there's a small incident that I need to talk to you about. See, I am a Bengali. I studied Bengali in school and in an English medium school. Hindi was not really something that I had read at all, not formally trained at all. December 2010, I was at a refresher course in OUCIP, Osmania University, and as all of you know, the Telangana movement was gathering momentum at that point of time. It was on one very particularly violent night that one of my companions at the refresher course, Dr. Sudhir Narayan Singh, recited Krishna Ki Chetavani, and that's Dinkar's poetry. So it's not been really long I have been reading Dinkar. I've read not very much, but I will be reading from my translations of Rashmi Rathi. Rashmi Rathi, the warrior of light. Pratham Sarg, first book. But how long can the sun conceal its radiant face in the clouds cover? And how long can a brave heart feel in silence the disdain of the age? Then one day came that moment too, when youth awoke and stood head high, that primary fire of heroic force spilled forth itself for all to see. In the arena, Arjun stood, casting his glory all around. Then it was that bow aloft, Karna strode forth from the crowd. Why swell with pride? Karna said, because of the claps that here resound? Your name, your fame, Arjun, now shall turn to dust this moment soon. All those deeds you have done here, all of that I can do as well. And if you want, I can teach you a few new things along with that.
Now look on, see what comes with open eyes and know the truth. The man who knows and sees fame is a man for whom it is all a shame. To single combat he challenged then, Parthas, Pritha's son, right after that. Arjuna's teacher gestured to him, bidding him to keep silent. Brave young stranger, Kripacharya spoke. You must know that Arjun is a child of Pandu of Bharata's race. A warrior by caste, a child of a king, he cannot fight for fighting's sake. He cannot match his might of arms against just anyone, everyone. If you still want him to fight you, then tell us all, do not silent be. Tell us of your name, your home. Tell us what your caste would be. Caste? What of caste? Karna's heart swelled then with his hurt. Eyes toward the fiery sun, angered he then made reply. Caste and creed are words for them, for whom all wealth resides worthless. My caste, my creed, if you must know, are these my arms, I know nothing else. Golden parasols shading heads, yet their hearts remain but black. Those who ask of caste and creed are shameless, are the shameless of the world indeed. I am a chariot driver's son. But tell me this, who was Arjun's father? Speak now if you will dare it. Do not be mute in your embarrassment. With heads held high, you speak of caste, and wander proud, yet you will live and revel in sheer injustice. Those who are low-born as you think, strike fear as it is in your hearts, and hence you will then cheat and ask for an offering of their right hand's thumb. If you can or have the strength, then ask my arms what their caste is. Ask my sunlit brow, my studs, or ask my armor if you will. Read that which grows in me, that glow of strength and of ability. In every hair on my body here is writ large my history. If Arjuna is brave, if a warrior he is, then let him face me and my strength. Let him show us the extent of the prowess of his warrior caste. If I want, I can seize it all, the weapons from his royal palm, and tell him what exactly is the truth about my creed, my caste. Can I continue? Titiya Sarg, the third book. This is very famous, Krishna Ki Chetavani. Everybody will know this. To advise peace and the best of all, to keep Duryodhan from evil, to evade the coming genocide, the Lord arrived at Hastinapur with the Pandavas' message in tow. If you will be as fair can be, then give us half, or if that is much, then give us just these villages 5, and keep the earth we will happily be, and not raise swords on our own kin. But Duryodhan could not do that. The blessings of the world he could not reap. Instead, he tried to capture the Lord. What could not be, he tried to achieve. When ruin looms large on man's fate, it is the heart that dies before all. The Lord uttered a terrible roar and grew his form to all corners. The quartered elephants began to lose their balance as he angrily spoke. Come with your chains seeking me, oh yes, Duryodhan, come bind me. Look here, the skies merge in me, and look the very air itself. All sounds in me, all sounds of me are apart, all that exists will end in me. In me swells immortality, in me moves all destruction. The horizon is my radiant brow, the earth is my endless breast, my arms bind all directions. All mountains are but these my feet. All the bodies in the firmament shine here inside of my mouth. Have you the guts, then look on how the whole creation in me resides. Living things, moving on not, decaying worlds or celestial ones, mortal men and even the gods, 100 million suns and moons,
100 million ocean seas, 100 million trinities, and as many of all divinities, 100 million destroyers, 100 million death deities, and as many guardians of the universe. Come with your chains seeking them. Oh yes, Duryodhan, come bind them. The mortal earth and the underworlds, see time that has been, all will be. Look here, the beginning of all things. Look here, the great Bharata war. The dead adorn the earth, here see. Look among these, find where you will be. See how my hair covers the skies, and all nether worlds beneath my feet. See all of time clasped in my fist. See this my terrible, terrible form. All things that be are born from me. In death they come and merge in me. Fiery flames rolling on my tongue. The air itself is born of my breath. Wherever it is that I cast my glance, all life swells, smiles, revels. When I look past, away from things, only death there reigns and sings. And here you want to bind me fast. But what great chain have you in hand? If you want to bind me indeed, first go and chain the sky if you can. One who knows not what he hears, how can he find or bind even me? You did not heed my good advice. The worth of harmony knows not your eyes. And here I go, leaving your side, but know this to be the final truth. No more appeals, but war it is. Victory and life or death it is. The stars in the skies shall collide. Fire will rain all over the earth. The world's snake shall roll its hoods. Time shall feast its terrible jaws. Duryodhan, there will be such a war as one that shall never be again. Brothers shall fly at brother's throat. Poison arrows shall fly like rain. Jackals and vultures shall feast in joy. The fates of men shall be destroyed. And in the end, you will also be killed. But the blame of war shall on your head be. Thank you. A big thank you to each of you for giving us such a wonderful start to our third day. Thank you so much.